Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 2 Novanm. E parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, nivo lanmer pe kontinyelman monte e i paret ki pou annan plis problenm linondasyon alavenir. Sa enn parmi bann prediksyon ki en group reserser sorti Liniversite Kiel an Almanny in fer resorti dan en latelye. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in fer en sesyon pour donn lenformasyon lo bi zot proze ki zot pe fer avek bann partener. Travayer Lotorite Park ek Zarden Sesel pe aprann ki mannyer pour servi progranm Earth Ranger pour anmenn plis sekirite lo Park Nasyonal. Sef Egzekitif Lotorite Park ek Zarden Sesel, Alain Cedras, in ganny elekte nouvo prezidan Western Indian Ocean Marine Protected Areas Management Network, WIOMPAN. Nou pou aprezan vwar bann detay sa bilten. Depi yer swar, in annan gro lapli, zekler ek loraz. E osi annan serten landrwa kot delo in monte lo semen e larivyer in trenn bann debri. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, i dir ki sa sanzman dan letan i normal akoz nou dan sezon lapli e ki sa pou kontinyen pandan lazournen e lannwit. Se selman demen apremidi ki Lotorite Meteorolozi pe prevwar ki letan i klersi. Nou'n war en ogmantasyon dan nyaz avek lapli, e sa in kontinyen ozordi. Me sa i prensipalman akoz nou sa sistenm ki normalman donn nou lapli pandan nou sezon lapli, in vreman aktiv dan nou rezyon. E sa i pa sirprann, parski Novanm, Desanm e menm Zanvye, i sa 3 mwa ki vreman kritik pandan nou sezon lapli. Boner mwa pase, nou ti osi fer sa ki nou apel nou prediksyon sezonnyer, kot la nou dir en pti pe ki mannyer nou sezon lapli pou ete. Nou ti dir ki nou sezon lapli pou enn ki plizoumwen normal. Savedir ki nou ti pou ganny nou lapli parey ki nou abitye gannyen. E nou normal, nou ti fer resorti ki i vedir ki pou annan moman kot lapli pou tonm for, menm si pandan bann dernyen zour nou'n war ki bann kondisyon ti vreman so e sek. E se vwala, se egzakteman sa ki nou pe eksperyanse la. Lo kote tanto, nou ekspekte ankor en pe lapli. Nou pe ekspekte soley konmans aparet, sorti pour al demen, sirtou demen apremidi. Me apre semenn ki nou pou antre ladan, i pou plito en semenn kot pou annan plis soley ki lapli. Me selman i enportan fer resorti, se ki nou ankor dan nou sezon lapli. Sa bann kondisyon nou pou ganny li ankor, i pa pou semenn prosenn, me selman i pou vin ankor. I enportan ki nou konsyan ki nou dan nou sezon lapli, fer neseser pour mitige, redwir bann lenpak ki kapab koze avek lapli for, debouli later. Nou fer sa ki nou kapab fer pour redwir lenpak letan sa bann gro lapli i arive, parski napa bokou keksoz ki nou kapab fer isi Sesel, lafason ki nou topografi i ete. Letan lapli i tonm for, menm si nou prepare pour li, nou sey fer tou sa ki nou kapab, me still, ou pou war pour dir i pou annan en pe dega. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, RCSS, in organiz en sesyon pour donn lenformasyon zot bann partener, enkli bann medya, lo bi zot proze ki lakominote i pou ekspekte e ki mannyer i tonm dan stratezi nasyonal an zeneral. Sa proze i vin la ki RCSS in resevwar en don 2 milyon roupi avek Fon pour Konservasyon e Adaptasyon Sanzman Klima, SECAT, pli boner sa lannen. Sa pou asiste zot avek zot plan daksyon e sistenm ki pou averti lakominote boner lo okenn lensidan. Dan en ka kot i annan en dezas parey linondasyon e debouli later, serten distrik i deza annan en plan dirzans, me eski sa pe mars ase byen? Sa in fer resorti pandan en sesyon lenformasyon ki Sosyete Lakrwa Rouz in organize pour enform son bann partner, enkli bann medya, lo zot proze ki apel Soutenir Adaptasyon Sanzman Klima dan Sesel atraver aksyon e sistenm lavertisman boner pour lakominote. Bi prensipal sa proze se pour kree bann plan daksyon nasyonal boner pour redwir bann lenpak advers ki linondasyon ek tanpet i kapab annan lo dimoun ek lenfrastriktir. Eski sa bann plan pe marse? Eski sa bann plan pa pe anmas lapousyer dan bann biro? Eski i pa dan bann filing cabinet? Eski in ler pour reactivate sa bann plan? So sa proze, son bi osi, se fer sir si i annan plan, annou reaktiv sa bann plan, annou met zot an mars pour evite ki bann dimoun ki vilnerab avek sa bann floods, avek sa bann inondasyon, ek bann storm surges i ganny afekte. Msye Vel in dir, parmi bann pratik ki zot pou konmans fer, i bann formasyon pour bann partener ek kominote baze lo zot bezwen. Plan daksyon pa ankor devlope. Pour le moman, nou annan de konsiltan ki pe travay lo fer bann analiz bann bezwen, assess sa bann bezwen, e get, evalye, e gete kisisa egzakteman ki bann dimoun i bezwen dan zot lakour, letan i annan serten dezas, e la apre nou a devlop sa plan. E i riske annan de trwa plan, en, i kapab annan bann grann liny lo kote nasyonal, me sak distrik i annan son spesifisite. Apard bann grann liny, nou bezwen met ater ki dimoun dan tel distrik, dan tel soudistrik, i devret fer, letan i ganny warning pandan tel evantyalite baze lo inondasyon avek storm surge. Parmi bann partner ki ti prezan, ti reprezantan lanvironnman, ledikasyon e SeyCCAT, kot dan sa sesyon, zot in kapab demann kestyon e met zot sizesyon devan. Lo kote medya, ti annan zis SBC e Komisyon Medya ki ti prezan. Sekreter kot Komisyon Medya, Tessa Henderson, in met lanfaz lo nesesite pour ki bann zournalis e medya i partisip dan bann sesyon parey. I annan lesey ki pe ganny fer, i annan zefor ki pe ganny mete, me i neseser ki bann media houses i montre lentere, zot partisipe, akoz se zot menm zot ki pou benefisye apre, akoz zour nou annan nou en levennman serye, se zot ki pou lo frontline, se bann zournalis ki pou pe travay dan sa bann peryod difisil, e i enportan dan sa moman ki ou annan ou bann skill, ou annan ou bann kapasite, ou konnen ki ou pe fer, ou annan ou bann plan an plas. E nou menm, anfet, de trwa semenn pase, an Septanm, nou ti fer training avek Red Cross lo safety zournalis, safety dan bann lenstans kot i annan serten dezas. So, i annan sa linisyativ ki'n fini ganny lanse, me i en nesesite pour bann media houses vini e partisip dan sa bann diferan aktivite, forum, training ki nou pe organize, akoz alafen di zour, i pou benefisye zot menm. Sa proze i pour en peryod 2 an e i pou fini Desanm 2026. E Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i ankouraz tou dimoun pour vin abor sa proze pour li vin en sikse. Reprezantan gouvernman, sosyete sivil e sekter prive isi Sesel, parmi lezot, in ganny sans pour konn plis e donn zot lopinyon lo bann resers ki en group serser sorti Liniversite Kiel an Almanny in fer lo vilnerabilite lakot fas a logmantasyon nivo lanmer. Sa resers i form parti proze sa group resers ki ti fer pour 2 an. Pour asir relevans letid, sa group reserser in kolabor avek Departman Sanzman Klima ek Lenerzi, Soutenabilite e lezot parti prenan kle. Nivo lanmer pe kontinyelman monte dan Sesel e nou pe deza temwanny bann problenm ki annan pour fer avek linondasyon e ogmantasyon dan nivo lanmer. E i paret ki i pou annan plis sa bann problenm alavenir si nou pa adapte e pran aksyon. Sa i parmi bann prediksyon ki en group serser sorti Liniversite Kiel an Lalmanny in fer resorti dan en latelye ki ti ganny organize pour prezant zot resers lo vilnerabilite lakot fas a logmantasyon nivo lanmer dan Sesel. Zot ti prezant sa bann resers avek bann lazans gouvernman tel ki Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, Departman Tourizm, Lotorite Por Sesel e osi bann administrater distrik. Sa i avek bi pour bann partisipan pli byen konpran bann lenpak potansyel lo logmantasyon nivo lanmer anba diferan senaryo alavenir isi Sesel e akoz i en keksoz ki konsernan. Problems appear already in the next couple of years for some critical infrastructure, but are expected to aggravate up from 2060 or 70 and become serious at the end of the century if we don't adapt. Of course, in the Seychelles, you have a very intense problem of coastal erosion, which will also keep on aggravating. And essentially, you know, erosion and flooding are two problems which are directly interlinked. So, you know, you cannot isolate them. There will be further impacts. We don't know if the wetlands are able to keep up with very rapid rises in sea level rise. And we have, of course, saltwater intrusion, which is a very complex problem, not only in the Seychelles, but in many places in the world, and requires further analysis. Our analysis cannot tell us much about this. We find that adaptation can reduce impacts substantially, but needs to be carried out early on. So we need to start the process as early as possible. Dan sa latelye, bann partisipan ti osi kapab fer resorti zot pwennvi e diskite lo priyorite adaptasyon lakot, bann mezir adaptasyon ki pe ganny enplimante e bann landrwa ki en priyorite. I vreman enportan, pa zis konman mwan konman environmentalist, me selman tou Seselwa, akoz ler nou pe get mannyer delo pe monte, nou bezwen regarde, mazinen ki mannyer, kote e ki mannyer nou pou fer lakaz, kote nou pou fer lakaz, oubyen okenn building ki konmela i obor lakot, dan 30 an, dan 5 an, e dan, wi, nou kapab mazin li short term, dan en an, akoz nou pe war lenpak, me selman also moving forward, ki mannyer nou pou better nou management plan Sesel kote nou konstri. Direkter Zeneral pour Departman Sanzman Klima ek Lenerzi, Justin Prosper, i dir ki sa lenformasyon ki bann serser in partaze i pou ed Sesel dan zefor pour lit kont logmantasyon nivo lanmer. Apre sa workshop la, evidaman, zot, parey zot in dir, zot annan en pe validasyon, zot in fer en pe model, zot in en pe validasyon. Part of dapremidi la, zot pou anmas en pe plis lenformasyon avek bann lezot dimoun, bann lezot stakeholder ki'n vini, e sa pou ed zot upgrade, benefis, amelyor zot bann model zot in fer. Apre sa, ler zot pe fini osi, zot, sa bann lenformasyon, sa bann rezilta ki zot gannyen, zot pas, retourn back kot gouvernman, kot minister. Me selman i annan keksoz ki continuous, sa i, keksoz i sanze, there's so much ou kapab predict avek ou bann system modeling. Selman at least i donn ou en lenformasyon, at least ou annan en lide kote ou pe, dan ki direksyon ou pe ale avek ou louvraz. Msye Prosper i dir ki zot annan plan pour fer lezot latelye parey e fer bann kolaborasyon pour kontinyen idantifye bann adaptasyon potansyel pour lit kont logmantasyon nivo lanmer dan lavenir. Gaia Seychelles, en lorganizasyon non-gouvernmantal, ti etabli an 2018. I annan bi form bann sitwayen avek lentere syantifik pour ede dan proteksyon resours natirel parmi larivyer. Pour arive fer sa, Gaia Seychelles pe kontinyen sansibiliz dimoun lo travay ki i fer e ki bor zot antre dan proteksyon e zesyon larivyer. Enn sa bann sesyon sansibilizasyon ti atraver en senpozyonm ki'n fer sa semenn an kolaborasyon avek Mize Listwar Natirel anvil. Sa senpozyonm ti en seri prezantasyon par plizyer antite, parmi Petroseychelles, Lotorite Meteorolozi, PUC, ki sakenn ti eksplik zot rol e fason ki zot travay i konekte dan proteksyon e zesyon larivyer. Dan son prezantasyon, reprezantan Petroseychelles, Jean-Luc Mondon, ti dir ki sours delo i koleksyon delo lapli dan bann krevas ros ki dan serten landrwa zot zwenn ansanm, e ler sa bann krevas i deborde, delo i desann e form larivyer. Sa bann crack delo i pas ladan, yes, zot akimile, saturate. Reprezantan PUC, Ginny Alexis, in dir ki annan plis ki 1000 sours delo lo Mahé, me PUC selman pran delo dan en trantenn sa bann sours pour trete e distribye avek konsomater. Ou kapab ganny en manm piblik ki vwar en larivyer, bokou delo, sa byen la, PUC i konmans tap dan sa bann sours, me selman devlopman par lao sa bann larivyer i fer ki son risk polisyon i eleve, ogmante, e ki fer ki opre public health ek WHO i pa pou posib pour nou konmans catchment dan sa area. Senpozyonm ti organize par Gaia Seychelles an kolaborasyon avek Mize Listwar Natirel. Gaia Seychelles i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki form bann sitwayen ki annan lentere syantifik pour ede dan proteksyon bann resours natirel parey larivyer. En manm Gaia Seychelles, Mersha Rose, in dir ki anba zot nouvo proze ki'n konmanse depi 2023 e pou ale ziska 2026, zot pe ramas lenformasyon lo bann lespes ki annan dan delo dou. Ler nou pe koz delo dou, nou pe koz lespes osi ki en porsyon zot lavi i servi delo dou, swa anba later, swa dan sa bann fey, swa lo bann ros. Nou pe fer monitoring larivyer, 15 larivyer ki nou'n swazir pour Sesel, e ki nou anvi avek sa i kontinite avek pouvwar ki nou pou donn bann sitwayen lasyans, nou apel zot citizen scientist, akoz nou pe fer bokou promosyon pour nou fer training, build kapasite nou bann Seselwa, bann local actors, bann konpannyen, bann stakeholders ki nou annan. Gaia Seychelles pe ganny finansman pour son proze atraver en don avek JRS Biodiversity Foundation ki baze Lanmerik. Eksper 51 Degrees sorti Kenya pe montre bann travayer Lotorite Park ek Zarden, SPGA, ki mannyer pour servi progranm Earth Ranger. Sa progranm pou ed SPGA pour li pli byen zer bann landrwa proteze e anpes aktivite ilegal. We are gonna be creating historical data for the next generation to work with. Travayer Lotorite Park ek Zarden pe aprann ki mannyer pour servi progranm Earth Ranger. Sa lotorite in travay an kolaborasyon avek lakonpannyen 51 Degrees sorti Kenya pandan 2 an pour kapab met sa progranm an plas. Earth Ranger i ed bann dimoun dan konservasyon lanvironnman pour fer en bon desizyon dan proteksyon bann landrwa proteze, kapab rekord bann diferan aktivite dan sa bann landrwa pour annan plis sekirite e osi redwir bann aktivite ilegal. Protected area is under the most optimal security capacity that will have benefits not just for SPGA and the protected area itself, but for the wider periphery around those protected areas too. The staffs work more efficient. That does not necessarily mean less time in the field, and certainly doesn't mean that we ever plan to replace personnel with technology itself. But in terms of data capture and the transfer of that information from the field to a command center, and then the dissemination of that information from the command center to the wider landscape, that will be the best way of using the Earth Ranger for staff. Sa platform an zeneral i pou ed nou lo kote syantifik avek koleksyon bann lenformasyon syantifik, bann lenformasyon operasyonnel, apre bann lenformasyon ki annan pour fer avek tou bann aktivite ki enkli sekirite ek tou nou bann aktivite ki nou'n fer. Nou'n travay avek Earth Ranger team ki sorti Kenya, 51 Degrees, ki'n permet nou kapab met tou nou bann lenformasyon, par egzanp, nou annan bann information form ki nou ti pe servi manyelman, zot in met sa digital dan nou sistenm pour nou kapab record, par egzanp, si nou fer turtle monitoring, megafauna sighting, e osi map nou bann striktir, par egzanp, nou bann mooring buoys, nou bann site ki nou kolekte nou bann lenformasyon, coral monitoring, seagrass monitoring. So, i pou ed nou bokou akoz i pou kapab filtre sa bann lenformasyon pli efikas. Par egzanp, dan plas pran 2 semenn, 3 semenn pour filtre tou lenformasyon, sa i ganny fer lo segonn, dan minit, e i kapab permet nou kapab annan en pli bon rezilta, e i kapab permet nou osi tou ganny sa bann lenformasyon pour nou kapab pran bann pli bon desizyon, pli presiz. SPGA pe osi met en sant operasyonnel an plas. Nou'n fini fer son lenfrastriktir, i pe finalize la. Nou'n fini aste tou hardware, savedir bann flat screen, computers, laptop, cameras, e nou osi ti'n deza fini konmans enplimante. Nou annan cameras dan tou nou bann site, lo trail, dan nou bann marine park. So nou pou kapab met tou sa la ansanm e vwar ki pe pase dan letan reel. Anmenmtan, filter sa bann lenformasyon avek sa bann lenformasyon ki ganny anmase par bann rangers. Sef Egzekitif SPGA i dir ki sa sant i ekspekte vin operasyonnel semenn prosenn e i pou baze Perseverance. En lot size lo Lotorite Park ek Zarden Sesel, son Sef Egzekitif Alan Cedras in ganny elekte nouvo prezidan pour Western Indian Ocean Marine Protected Areas Management Network, mye koni konman WIOMPAN. Sa i en regroupman bann profesyonnel dan 10 pei dan was Losean Endyen ki travay dan proteksyon park maren pour fasilit lesanz oubyen siport kanmarad pour pli byen zer park maren. Alain Cedras i enn parmi bann fondater WIOMPAN, prenan kont ki in travay pour plis ki 20 an dan domenn proteksyon bann park maren. Semenn pase, nou ti annan nou konferans kot i regroup bann chapter leaders. So, mwan, mon chapter leaders pour Sesel, mon annan en rezo protected area ki mon pe manage, i annan senk marine protected area. Ti annan nou prezidan avan, e nou anvi fer sa eleksyon akoz in fini vin 3 an. Chapter leaders ti regroupe, nou ti vote, ti annan ti konpetisyon, ti annan kat ki eligible pour vin prezidan, e ti annan zis de ki ti debout. Mwan avek en dimoun sorti Komor, e zot in elekte mwan pour vin zot prezidan pour sa 2 an, ki ase lour akoz nou annan bokou travay pour nou fer, nou annan en kalandriye, nou annan bann aktivite, par egzanp, WIOMSA Symposium, nou annan bann plizyer ocean activities ki pe deroule, nou osi annan bann UN Ocean Decade ki pou vini. So, se la kot nou kapab regroupe e donn sipor. E mon manda pandan sa prosen 2 an ki pou fer sir pour enhance management nou network e osi fer sir pour dir nou kominike, nou partisipe e nou donn sipor kanmarad. Bann etidyan lekol Praslin ek La Digue in partisip dan en konpetisyon lapentir pour promouvwar lar dan lekol Praslin ek La Digue. Sakenn ti'n pran plas dan laplenn kot lekol Paradise Sun, kot zot ti vwar pli zoli pour penn. I annan ki'n penn sa lanvironnman kot restoran i ete, e annan ki'n penn montanny, lans e bato. Sa i dezyenm konpetisyon ki Minister Ledikasyon i organize pour ankouraz zanfan devlop zot abilite dan en size vokasyonnel. Mon'n vreman enpresyonnen, mon napa ni mo pour eksprimen mannyer mon kontan, mon ti krwar nou pou vwar en pti pe defay, me non, me zanfan in montre ki zot kapab desinen. Parey nou ti fer Mahé, ti annan bann very good talented students dan la, me Praslin osi in demontre pour dir zot osi zot kapab fer li, parey zanfan Mahé. So nou pe look forward vwar li lo en lot nivo. Have the group the day, zot tou zot vin ansanm, zot fer sa bann aktivite parey sa la. I en keksoz ki nou pe mazin entegre li lo en pli o nivo. Lorganizasyon non-gouvernmantal Unique Foundation in organiz en aktivite resaman kot bann zenn ti partaz en pti goute ansanm avek bann dimoun aze Grand Anse Praslin. Bi sa aktivite se pour permet bann zenn pour pas en letan agreab ansanm avek bann dimoun aze, pour konn plis lo nou kiltir e montre lanmour e lapresyasyon anver zot. Responsab Unique Foundation, Farida Camille, i dir ki zot anvizaze fer ankor bann aktivite parey pour ki bann zenn i aprann plis atraver sa bann dimoun ki pli aze. Sa i enportan, akoz nou santi ki neseser pour annan sa bond antre zot, kot zot devlop sa lanmour anver kanmarad, e osi annan respe pour bann dimoun aze ki'n fer bokou pour nou pei e ki ankor la, e zot kontribye dan en fason ou en lot. Etan ki ti lazournen bann dimoun aze tou dernyen ler, e la ankor i lasezon kreol. Donk nou'n blend toulede ansanm pour nou anmenn en pti pe entertainment pour zot, pour egey zot, e fer zot santi ki nou kontan pour avek zot, sirtou pour bann zenn, pour konekte avek sa bann ki en pe pli eksperyanse, pli matir, ki annan bokou pour partaze an lyen avek nou tradisyon, nou kiltir, kot nou sorti, nou listwar, nou lakwizin. Alor sa i en bon moman pour zot bond ansanm. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.